Selamat pagi Pak Haryono, pada kesempatan kali ini saya akan membawakan untuk salah satu pilihan project kuis saya yaitu audio peak detector. Jadi saya menggunakan modul SP32 dan juga MAX 4466 yaitu berupa modul analog, sensor mic analog. Nanti saya menggunakan ADC converter di GPIO pin SP32. Nah, sebenarnya project ini sangat beririsan kuat dengan project UAS saya, yaitu untuk deteksi batuk, bersin, dan juga suara background noise. Tapi untuk project ini saya menggunakan FFT, jadi melihat spektrum-spektrum suaranya seperti apa. Lalu dari frekuensi tersebut akan diklasifikasikan untuk batuk, bersin, atau suara background. Tapi untuk project quiz kali ini saya pikir uh, cukup over engineering kalau menggunakan machine learning model yaitu random forest yang saya gunakan di uh, deteksi batuk bersin dan juga background noise. Jadi di sini saya hanya menggunakan ADC converter, lalu dilihat dari sampling rate-nya, sampling audionya, lalu dilihat untuk amplitudo atau tingkat kekerasan suaranya seperti apa, lalu di set threshold-nya, dan kalau melebihi threshold tersebut maka akan detect sebagai suara dentuman keras gitu. Nah, untuk kodenya sendiri saya menggunakan MAX 4466 di pin 34 dan juga LED dengan resistor 330 ohm. Nah, di sini saya menggunakan suatu fitur untuk sampling prosesnya. Jadi di sini juga ada noise filtering, di mana seperti yang kita tahu sendiri kalau misalnya sensor dari yang analog itu sangat bernoise sekali. Jadi kita membutuhkan suatu noise filtering. Jadi kalau misalnya melebihi 4095 akan di set ke signal max yaitu 0, lalu signal min juga yaitu 4095. Jadi nggak bisa melebihi ini. Nah, lalu ini adalah fiturnya yaitu peak to peak. Jadi dari nilai fitur peak to peak ini akan dilihat kalau melebihi threshold maka akan didetek sebagai suara dentuman keras, dan kalau misalnya bukan maka tidak akan menyalakan LED. Nah, di sini saya sudah tanam modelnya di dalam SP32. Di dalam modul SP32, jadi kalau misalnya ada dentuman maka LED akan menyala. Mungkin sekian dari project saya. Terima kasih atas attention-nya Pak Haryono. Selamat pagi.